Notre nouveau roi. Les dieux ont
sauver cette ville du naufrage. Je vous ai tous réunis, sachant votre fidélité à Édipe et à ses fils. Les fils se sont entretués, tout le pouvoir passe entre les mains. Avant qu'un homme se prouve, il est difficile de le connaître. Jamais je ne flatterai mon adversaire. C'est pourquoi j'ai dicté le décret relatif au fils d'Édipe. Étiocle est un soldat. On lui rende les honneurs. Polynice est revenu d'exil pour nous incendier, nous bafouer, nous réduire en esclavage. Je défends ton honneur. J'ordonne que son cadavre appartienne au chien et au corbeau. C'est dit. Bravo, Créon, tu es libre. Tu disposes des morts et de nous. Vous devez être inflexible envers la désobéissance. Quoi? Il n'y a pas un homme assez fou pour chercher la mort. Que la mort serait sa paye. Mais souvent l'espoir d'une bourse en les hommes fous. Que je vole vers toi, Salmon. Je me suis souvent arrêté en route. Mon âme me disait, n'y va pas, n'y va pas. Mais d'autre part, si Créon se renseigne ailleurs, tu risques davantage. La route est courte, mais la route était longue. Bref, voilà, je n'ai rien de bon à t'apprendre. Qu'est-ce qui te met la tête à l'envers? Je dirai d'abord ce qui me concerne. Ce n'est pas moi, ce n'est pas ma faute, et je ne sais pas qui c'est. Vous seriez injuste de me punir. Tu me barricades l'affaire tout autour. Tu as l'air de dépaqueter lentement une mauvaise nouvelle. Le danger coupe bras et jambes. Parle, après tu partiras. Alors, je parle. On a rendu les honneurs aux morts. Hein? Non, à une audace. Ni vu, ni connu. On ne découvre pas de coups de mèche, pas de coups de pioche, pas d'empreinte de pied, pas de trace de chat. Rien ne dénonce le criminel. Le corps avait disparu sous une couche de poussière. Juste de quoi éviter le sacrilège. Je me demande si ce n'est pas une machine des rues. Assez de sottise, vieillesse. Les dieux n'inhibent pas les enseignants du temple, les destructeurs du culte, les pillards d'enfants. Avez-vous jamais vu les dieux flatter le mal? Non, mille fois non. Les yeux, je savais déjà que les traîtres murmurent contre nos joues. Dans cette ville, on se cadre en cachette, il fait les coupables. Ceux qui, corrompus par une bourse, ont inhumé Paul Lillis, ont pissé leur propre trêve. En tout cas, je ne suis pas coupable. Cela ne m'étonnerait pas, mon gaillard. Tu es homme à te rendre et pas seul. Existe qu'un prince juste puisse voir si faux. Il juge ma parole. Puisse-t-on découvrir les coupables? Moi, je ne suis pas. Il se chauffe et tourne sa terre, il échappe au mal et tout le monde.
Suivre et j'ai agi seule. Laisse-moi.
La sentence, viens-tu vers nous en rebelle, ou te sommes-nous toujours aussi chers? Je m'incline, il n'est pas le mariage qui tienne en face de tes sages conseils. Viens dit, ma fils doit obéir. À quoi servent les fils? À aimer nos amis et à faire à nos ennemis tout le mal qu'ils méritent. On gèle dans les bras d'une épouse indigne. Laisse donc cette jeune personne épouser quelqu'un aux enfers. Elle parle de loi de Jupiter, de loi de sang. Halte ! Si je souffre que mes proches se révoltent, que puis-je attendre des témoins ? Sévère pour tous, sévère pour personne. Si la vieillesse ne trouble pas complètement le cerveau, il me semble, au loin, que tu t'exprimes avec une sagesse exquise. Tu es sage, mon père, mais un autre peut aussi être sage. Je suis placé pour entendre ce que chacun pense de toi. Tu terrorises le peuple. Il avale les mots que tu exiges de ne pas entendre. Moi, je les entends. Je sais comment t'aime. Juge cette jeune fille que tu condamnes. Toi, on l'a tue pour avoir enterré son frère, mais elle mérite pour la récompense. Voilà la rumeur publique. Ne t'obstine non pas à croire que seul tu as toujours raison. Moi, je suis très jeune et je sais que je plaide une cause très juste. Au roi, s'il a raison, écoute-le. Toi, s'il a tort, nous apprendrions la justice d'un gamin. Ne regarde pas mon âge. Regarde mes actes. C'est donc bien la chose que de nous aider à la
Amenez la folie, amenez la folie.
Conseilles-tu? Sauve la jeune fille.
veux que je cède. Mais dépêche-toi donc, la vengeance des dieux galope. S'il le faut, c'est tu. Va, n'en cherche personne. Cours, qu'on me suive avec des haches, des pioches, des leviers. Je crains qu'il soit impossible d'obéir toujours au vieil roi. J'entrouvrai la porte du temple de Minerve.
à l'inverse. Qu'y a-t-il au juste? Je dois écouter, je peux vous écouter. Allez, je suis faite, j'ai une certaine expérience du malheur. Oh, ma chère maîtresse, écoute le récit d'un témoin. Après avoir brûlé avec le roi ce qui reste de Polynice et prié la déesse des carrefours, nous croyons à la caverne d'Antigone lorsque Créon croit entendre crier son fils de mort. Dans un coup de pioche, et nous croyons une triste cause. Antigone, pendue à une table. Elle ne veut pas se donner en spectacle. Le silence fait plus peur que les cris. Oui, je vais me rendre compte. Insulter les dieux.